Hauzik tabirasi Radio Lila Thajarudrabani Panthungse Lila sida saktam langlibasing Telheiba ki saktam da Shanta Pebya Wangthoibi ki khonjal da Maibam Chhatrabali Devi Leibakchao Loitongbam Brajamohon Ibemhal ki khonjal da Hemabati Lemba ki saktam da Moirangthem Ibopishak Lila iba Kongkham Chandramani Lila puthokpa Sanjit Saikhom Hauzik tabirasi Radio Lila Thajarudrabani Panthungse Makoigi hostel warden na ichana pi ko thoge na changhibsi phanadi koirese adala isu ichana pi natra mani ne ai la pasida kaya da rau jare mase babu yor pa kayam khirage babu koidrida sagi exam koiraktre du dai pana nangbu unaningdana la imni babu imaton du chu babungna lakpasida yahan bayadra ai pagi bema namaton gi wafam sidi lapna thamkhrasida kayino babu pagi bema ima laikhidraba matung thamoi sida lairiba mama oibigi minungsi ahangba madi imaton mention biki mahaksu aigi imane pabung pagi bema namaton gi wafam sa hoi pabung na yabi ningdrabani na imaton gi wafam se hudok sararo adu pabo handaki exam si loirba matung ayumda matam kharadangdi laigeba ko pabo pimasa nasa matik chaba misak ama oidriba phawa hostel sida nang adum leigadaw isagi awara pamta lehelo ipana hairise pabo aibu mafam sida adum layu harba sibu karigino ba pagi thamoi nungda leiba wafam ama khakini ne adu wafam do aina khangbadi yadra ba yai karigi yadani adubu hojikti matang chadri adu pabo akhoi bungobidi mahi masing ningthina adum tamliba natra nopwa adugi maramda ipana nangonda karam haina haigadabano khangdre ipa karino ne babung na haisibo nama tona kan khatpa henman badagi hojikti maning makha tawkhredana nopwa do makhoi gi sahi matang sina maning tamkiba haibisimaktabu kari wai phum thoi mana metric ki parikha si lan thok pang amak tripsi chahi ahum helab natro cha du warak watem to bu gitan ja du so nama to na mangan kre ai kai dore nang na tumin na ung du na leri di kaisi tawdi da pamo ai bia ma pa so han khrage ipa na nang da hairom ga dawdi pungning wakhal bu khudum challaba matung matam khuding makta afaba achumba maikai dabu yengengna shan sakadabni ko hoi babu aduga handak nang na yawgadori exam asidasu chaw na mai pak pa haibadu oiro ko ipai biama adudi pamuk chalu gi ko babu akhoi ma ton sidi yamna henjilam letana amaromda akhoi babung si lainga ki loisang amada achauba officer amadi oiribani handak marak akhoi pabung na mimang thorakpa matamda ka hena maru lukpagi mawong mataw ngang thok saktorakpa matamda ipa phajinbagumba tawribasibu nate mahausa sumda tawramba aigi ipabung nate khuding maksing ase imaton gi sarai inba ngamnanaba honabadagi oikiba ngaktani ko Telheiba ima cha jeng ta hana thaki silao hoi ma ai lai ima giti ima dine ngahak lairaga oina thage ngai khon he nangna maningi ta da jawbagi inkhon du loksilage na khali dubu nati napa bungna thambiramba chawkhraba inkhon sida hauji noi manga changna honari si phawbada yamna wana uringe sida ima
ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ Ima, aigi yensang napi uhe wahigi pham se chokthoktoba yadabani. Aduna mama chawbagi inkolado loksinge na khalubani. Mana su inkolu thadolage engonda lahoro hailibasi panadi yamna kuirabni ma. Aduga ima thabak subagi oinati anauba miyoi ahum amaga amu hapsanladuni ma. Oh, hoine hoine. Amaromda nangna honariba sibudi yam phaba thabaknida. Ima Matam amada thabak sufam nongpham leitabana no ngambadegi numit taba phawba yu thakchillaga lambi lamjawda koicha chatana leiramba mukhoi mari busu nangna thabak ningthi jana pibibadagi haujikti yu thakpaga loina phakredana se hoi ima khungang asigi thabak sufam nongpham khangdana leiriba naha mayam singa se ima loina mak aidim pham sida pusilake na khallebani ima hoi ngaiko kaidore ima moi marigi khusumandi soidana adum pibiriba natro pirini ma pirini tha khudingi aroiba numita loinmak piribani ma pai jana pangtholiba thabakse imana yai aikoina nongmada phangiba senpham asigine ayamba sarukti makhoigi humang maman oiribani haibase nang kawba yade ko hoi ma asumbani Telheiba ma haujikti nangi ensang napi uhei wahegi farm sida thabak suba yauriba makhoi marigi imung manung yamna ingna chikna laikre masimangna imagi thamoida sunya apenba mo oiribani hoi ma makhoi sibu uragane matam amada napaga aigana wakibado hek ningsing la imate ima aigi pabung dubu layengna senpham leitabadagi yamna awaba phibam amada leiki haibadai ni ma do sauru inkolasi maset khari yong tholamnaga pabungbu layenglamadi yadabre ma maduma napabungdane aina yamna kan haijabani yabikide tungi asan mami yeng bangamba nangi pabungni madumakna ngasi ichana lenga ki thabak ama phanghaudragasu yamna ingna chingna hingba ngamlibasinine mane ima khudingmak singasi pabungna aigidamak khanbirambadagini adubu ima pabungna thanbiramba lanthum singasina pabungbu tattana ningsinghali pare haujitine khudingma haukhre na pabungna pamjarambadagi matungina chawkhraba ingkholase matam punamakta nangna makhan makha kayagi mana masing mahei marong tana sanghandana thamidana masi mangaidana isaside hoi ima ado ima ai ima da wafam amakakta phungdoke khanbasi kuiraklabani kari wanone kaithel da yonanaba aikhoidagi pot lawba lakpa achou gari singna lambi da khamjinduna thambasida lekai gi myu singda yamna nuaitre ima aduna awang thangbagi hangduna leiriba inkhol sida makoi gari singdo khamalasi ima maning tamna khamjaba yananaba geres achouba ma sarge na khali ima yam phainei jagi side hauji kan side geres da saraga ne chen lakna lambi bu yamna semna la jani inkhon bu chawradi hoi adudi ai inkhol dong song gi ima hoi chalo Wangthoibi du lakadaba kyam wali bachalo lakpagi matamdi oiraklabani magi lambi sida nungtigi aina sum ngaidun lerami khanbadagi atopa maike amaromda thaiduna chatkharbajala lakti lae adudi ngasi su ai aningba pambase asok phungdok patawani Wangthoibi amukta ngaiko Talimba kari hagi habano Wangthoibi aina nangbu nungsi haraknibasi phanadi kuiredana adubu nangi paukhumdi ngasi phabu phangdri natra Talimba oiroidaba manglandi thadokibana phagani adu aina thadoktragadi kamdoba madudi ikaiba khangdabagi wani maduda aina nasungbi kidama nate ko aigi aningba apamba thabak pangthokpada ngasi phawda kana amata ayetpa piba ngamdri Wangthoibi nang wakhan khasitang khantho kaini masidi Talimba ainadi nungsiba sukngam hengamlaroi si oiradi yarabro tongda Wangthoibi watona wanglaga kwakna phamde I haiba amsu lebani
aduk yamna napan ka ba hunate As ay nangga wari sanaduna lairingai arembada matam loina mangkhre. Ai chale Lemba. Oh, pai pai pai. Nang ai kanano haibido khangan batare dana. Eh, mana leiribo hostel asida changdama makai. Asom na kan sat khibisina karigino. Ai mana salibase. Kadai dono haibido asidi yenglake. Kongthong lomdagi sanglang libisibu. Oh, Wangthoibi ni ne. Wangthoibi, aduda laiba pidadu da phamamo, ai laage. Yani e tamo. Ai adom da dum changlage. Ha. Hoi. Tamo gi phan sing sidi as onthok na phajara meda. Yeng bagi pian banai da bai bado hek oye. Sibu phajabrane. Ngai ko adagi angang ba mahi mayam ma charong yan tharaga pali basibu khamina simba natrani. Mane khamina sinbane. As onthok na su phajakreda. Inkola sigi aroi ba sarukta horiba haino pambi pareng singa sina karamba makhalgi no tamo. Asisi asom lamge variety ngaktani. Pamba bu haukradi kumbi kale naide yamna phajna dum pandu ohi ngaktani. Farm sidagi seldi phana phajana dum laklamani tamo. Hoi, mapugi Thaujaldagi seldi khara leptana dum lai haibatare. Khuding maksinga se mapu magi Thaujalna budi ohelli haibabu tamogi khangba kanba hotnaba kanba do yawramdragadi oidabasu yari potnida. Hoi, taibang semba mapuna aingonda pibiba thauna lingjil aduna ohelli bani. Adu tamo. Ai wa makata haigena. Ha, kari haige haibano hayu. Tamodi thabak mayam asina aigi wakhalga mata changlamgadaba mantre. Amarumdana aigi thamoida tariba tamogi saktam asidi noma gi mayek sengba hengalaktuna pungning wakhalsi leithapam khanganre. Wangthoibi punsigi sinthana henkhrabasu thamoi nungda tariba nangi nungsiba sidi kaidongida sukhak manglete. Waraklaba matamda aigi thamoida sakatchariba nangi saktam masiga ngahak wari sanaduna pothajaribani. Aina saktam aduda wahang kaya amasu hangki. Pakhumdi phangbibra? Phangi. Aina pamba pakhum adumak phangi. Aigi saktam dunadi tamoda wahang kaya di hanglaktro. Hanglei. Pakhumdi. Nangi thamoina pamjariba pakhum adumak piki. Wangthoibi. Masini thamoigi asengba nungsiba haibado. Amaromda tamo. Nungsiba haiba sidi nungsiba mahak aduna inakta lengdana lairaba matam adutada thamoigi apenba ohelibani. Matu aigi thamoida phaudabadi natte. Aduda kaidawraba. Punsise hingdabasu yade Wangthoibi. Hingnanabai sintha panglingai thamoi nungda phaureba nangbu uningbagi apambado thabak oina pangthokpadi hekta ngamdaba. Adunabu aisu nanakta yamna toina laklibasidi. Nangi mawong matawasina nungsibasi nongmagi asum hengalaklibani. Nungsibasina heliba makai thamoigi maisaksu asum hengalaklibani Wangthoibi. Tamona ai nungsibabudi aina tamo nungsibana saruk zamada zama helangadaba malida. Adumain haiganu. Aingonda leiba nangi nungsibasi karigumba nangna khangbiramnagadi nangna wafam ado aingonda haiba khakamnamloi. Adesibu Wangthoibi natrane. Hema mani ni ai Telheiba Ima Wangthoibi ga noi ni sondang talaudana. Hoi ima. Bema, isa bulak po kayang kuirage. Ima, ngaha oire. Da hawriba mahi marong singse yang ningbadagi ngaha yang lubani ima. Yengo. Nang ngahak leki do bonatro. Sese, sida ngatang pamamo ima hai mahi semuge. Yani sembiro no ima.
hai kai gi no ni he hai mahi gilas am tang de thakho da na kai no Ima ai university dagi hek tholakpaga mafam sida yorokpani aina leiriba hostel gi warden do khara section leba aduna nacha sasarage baima e hoine phare phare tamo ai amu chalukhige hoi hoi chalo chalo Shar ai mukta sangjarke ha kanano oh sanglo chaw mang de lei ba chokui du de ta pham phanisha nang na lai sibu kari karam ma thabak kino Shar ai gi thabakti nahan sub loi kre ha Shar na thabak sub gi senpham du hojik phogo phajin nu thambiri sibu kari gi no he ai di nang na lai se section ba wat pa dagi sabar loi ba da ngari ba sang du ninghai re Nauna muk semjin sajin jage aina haiba lak boina khalure aiba nangdi sel thau boina laib ja ore Shar su munna muktang khandana yengbiu mayam gi loina khaido khraga sendong su yawdaba thabak asibu kayam phajana suga doino ni sa nangna suri ba thaba ase quality maintain tawna suru matum sendong kayam na phangada ge abdo ai su khangi mine lemba ha ai khoi su hojikti thabak si achumba kharadi tawse si nang yaningdribo kadorage ai harise yam sumi Shar aduda thabak asida sarna uba ngamdaba khara su yawi asimatang sarna ubiram lagadi kana de lemba ama bo ore noina tawriba thaba do mapung phadring ai dai dine kaidong de su sen thadok pungam Faresha Shar gi wakhan adu yorgadi aikhoi thabak to amuk ana semjin sajina bu khala jarake adu Shar ai Shar do wafam amakhtang phongdok sage haibabu ha kari karamba matangi wafam no Shar Wangthoibi sibu Shar gi sanupi mani ne adu kadore ai wafam sida Shar lana di khanbiganu Shar gi sanupi du athapa khungang amada yamna toina chatba aina thena jaba kare Shar gi sanupi orangmani khanbadagi ai su mana saribasi kadai dano haibadu khangdolage khanbadagi nomadi matung inaduna sasarubani Shar adu madi uhai wahi mana masing tharga hingnanabgidamak yamna wana lan thengnariba Telheiba ko nupam gi manakta satpu oirameni Shar kare Snupa su mapa su laikidra mane kaya na tai sabu nupa na te sa kari nang na hairi sibu aigi isa nupi na asing mani Shar Shar gi isa nupi na tawriba thaba se Shar thingbi ho masina Shar gi tungi punsida miyam na thamliba ikai khumnabado manak loi haninga lite Shar lemba masigi wafam se to si Shar wafam ase aina Shar bu kana na te khanur haijabani amarom da Shar aina sum khanjabada hiram masigi matang dadi Wangthoibi gi maraldi thoina bo leramgadaba mandida Shar na noma nupadi gi manakta satpiraga makhoi ani gi mari se kari no butang khangdok pirgadi yam kana ni Shar lemba isana khungang aduda yamna toina chatli haibagi pau aingonda pibibasi masigi damaktadi nangbu yam thagale aduga amaromda aina nupa macha adugi manakta chatpa natraga chattaba haiba wafamdudi aigi imung manungi wafam niko fare nang amuk yauna butawro yare Faresha adudi ai muk chasarukige Tamo asom nakalda makal kayagi atugalap mayam ama chalibase fajadra yangone fajadra kaino kaimta hiningdana khumlakli sibo migidi nungsibagi manakta leirapadi pungning wakhalse nokthokdana harau momon minok tamine haine aduga aikhoyidi tamo nangise aibu nungsirangadaba mandre Wangthoibi nangi wakal do serana na chatkidore aigidi nang natana punsisida
nungsiba kana amata leiti haiba nangna su hena khanglibadudi aduga nungsuk nungjanana leibadi karigino Imphal da thabak suriba sing adu da sinara ma thabak sing du doira magatra haidana sum khalubani kai dorage ai shu du hairakani ba khangme ba ngasaina tamogi se ngasi aina koiba puthokpagi nomagi suman piu kaina hairakadaba masilagi era nangsu ontok pa wa ngakta na tawdu da haibani kaina farese Wangthoibi masi wa phumji tose ado ngasi di ai nangona wa amta haigena kai wano hauji nangna tanliba na hiya silor matungda nangbu lainga ki thabak ngai ki haina khanbara natragana ekhoi ni oiba panthung du da leminar si haina khanbara tamo madugi matangda aisu mawon khalibani lainga ki thabak amabudi tawba pami haibobu aduda lainga ki thabak haibasimaktabu gaurakpa mungai ki dawribani do hoi adugi sumatakta laibakta tamlaktaba haiba masu lei aduna khudingmak singase tungoi naramlaga hauji tamliba ihei ase hek loibaga nanakta laklagi na khali hoi aisu pamni bani madama nungsibegi chaina kholna ai pukning wakhalda ka hena awaba pirakpadagi aina aigi phireba se lepkibani aigi ningjaba se thunganbi ko tamo hoi soidna thungangani Wangthoibi nangi ningba thungba haibasi aigi sunine Wangthoibi tamo kadore matam sisu ayokre yumhan batawsira bare jaslo मागी फार्मसीदी ओंथोकनासु चावख्रेदा अइने खलिब वखलसिबु ओइगदरने ओइदबदी याते कानदे मी खरा नेकलगा अहिंग नमदंग मागी फार्मसे तुमना मंगनबो होनारके मसी खक्तना अइ अनिंग मसी थुंगदरा थुंगलोय अदुनदी अइ तेलहैबा मसामकसु मंगन किबा थाय अदु एरगदी Wangthoibi ai ke dum bayoran ai magi phamase koi na mukti engorki ke kana no ni hauriba mahi marong asibo pat thatana yingi siba magi sibo yona na ba pochei lobala ijalane hana lakhiba mi hoidi natte ibungo bo kana hangbano ima ai Telheiba muktang unajage tawbani oh madi thaba ama chathokine kari matangi oirabano ima da hairambadi yaroidro yamna lubo afamudi natti deima ima da dum hairabasu yabajani ado ai masagoina unajarake kaino ni magi sibo ngumni ni ado ibungo ai gi chano padi halakada ba yang wali ne ngasi gi oina di ibungo ga unaba phangada ba mandre ado ibungo gi apamba singdo ima da hairamodana ima sumain tawne ai gi dukan de yona na ba pochei khara mafam asidagi lawgi tawjaba oh adu gi oire adu di aingonda dum hairamasu yai kaino ne yarni ima ai hayeng oina laksargi adu di ima ai amuk sa serum khige hoi gate sibo hangi bazala hangdi hangine ai hata sangsil lagi akoi babung ni babu ngakho ai noi sana yang kina thori sibo natine nang bu kadai sakye habno exam loibadagi miyoi ayambal mayum da loina chatnakhre aidi babung na yumda halake haibasu yade aduda itanta mafamsida sum leibado nungai tabadagi imanabi linthoi khogi mayumda chatluge aduna thorakpane ado babung na lake haibagi pauso amata pirakte
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯦꯟꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯂꯥꯛꯀꯦꯗꯅ ꯄꯥꯎꯒ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ. ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯅꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥꯅ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯎꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯞꯈꯤꯕ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯐꯨꯡꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯊꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯈꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯐꯔꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯪꯒꯦ. ꯅꯪ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥꯗ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ? ꯅꯪꯅ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯊꯟꯇ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ. ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯐꯩꯌꯦꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. Telheiba! Telheiba! Ima! Isa da wara manine. La ngatang pathara lao. Hoi ima. La. Is bunga. Kaino handang marag Wangthoibi na. Akhoi gi sida irak lakhidraba sibu kaidoba yawrajano ne. Ama laagadi ima gi wakhanse khara hek pathaba gom ningine. Ima masagi oina tongan mathab khara leibadagi laktaba oiringbanida. Oh, ado ibunga. Ima di Wangthoibi se thona nungsijakhrebo. Masakna masak phajariba. Ngang thorakpa wangang sangangdana marol ama nungsiriba. Aidine ma se yam thuna ima oiba pamiko. As khoi ma sima asingbanini he ima na harise. Ma gumbi amadine amu hana thibadasu phangoi. Aduna ne yam thuna imunga sida pusilaknaba tawko. Anga khongai ko nangna ngamoi hairagana ne. Ima moi mayimda chatlaga ne hekta lawruge. Ima moi mayimda chatlaga kari mo hairudoino. O makhoi mama mapa da ne machado ima oijarage na hairu dawri. Nate madu matang chadri ko. E kari gi matang chadaba. Masidi taibangi lisat ne.
hꯧjik oiriba nangi chahi matang sida yum palhodana karamba matamda pange haibinu ima se parese ai khaki khudong chaba yenglaga hekta yaba nate ni mi gi su yengdaba yadabani o yengdaba yade ne yengadabani adubu ne kharasu leithok lesin yana na bo honagadabani pare ai gi laibang tamna kunumi do sum ngai batabani hoine pare ima matam khara dingai rage adubu nangna Wangthoibi do aigi ima hoina aingonda khusinadaba taragadi ima dine mayunda chalaga mama mapa degi hekta nirudawni ko hoi matamdi yoroga khanaba haibutuni ma ado ima dingang ki bawa hongoi ko hoida ngasi nangna thabak suriba singdo ngantana sen piraga thadokridubu karigino hayengdi sajibu chara oibeduda ngasi ngantana sel piraga thadokrabni ma kadore ma imagi bungo hayengse 사지부 째라오니까 마네 이마 누미 지박다다니네 낭기 바붕나네 야함나 닝엄다바 미엥 아마가 로이나나 앵원다 하이라키부터 공기락바 사지부 째라오버디 빵톡다바 야데 라이러바 이코이기슈 ngamjaba kharadang langaga pangthoksiko matamduda nangi pabungsu anahabaduna maram oidana thabak suba chatpa ngamdabadagi imungse amna waki imagi khutta paisa mata paidadana imthangnabadagi sel pururaga numituda cheraukhibadi debungo cherau bolorba matungda pabungi maithongduda takiba mamidu ima howe ima howe matam sangna loinaraklaba anabaduna maram oiraga kanglaba maithongduda thamoi nungi apenba magaloinana harau minok tamjakibani hokiba matamda oikiba pabungi punsi maingduna ai thamoi se machet kaya thokna kaiduna leingi cheraksida sigi wari asina nasada anau chena kholama muk hadare bungo khuding maksik doning singluragane imagi thamoi se uba ngamtabadagi itomta tumin kaya kapjaki paresima ado isanane chahi khudingi laifam singda chatlaga napabungi damak ngamjaba kharadang taibang mapumagi mafamda kachariba sina lairamlenda napabungi thawaiduna ingna chingna leibo ocean ukoi bungo ima parese tolo yarima khuding bak to haukrima chume ngasidi ngamna ma haukre ai chagi na mo hingdaba yadabanine haukhibasingdo ningsingaga punsi mayeng tahanbagi mahutta tungi lakadoriba punsida khonglau palaudanaba honagadabani ko magi bungo ima Wangthoibi nang di kanaga lake nathanda lakbro ithanda laktana kanaga laktoino oh nan hospital da pukhapa numituda lakna bu hotna bane ba adubu lakpa ngam hawdre adu kayam thina bu sokpagi yam thina sokpabudi nateda adu oithangba khongsidi matam khara thangduna satpa yaroina hairi tamobu gari na thomlami ba misaga dudi khangawdro madumadi aisu khangawdre thaudu adu matau kramna thokibanoba aina thaba masalugi haiduna yumdagi thoraktuna konthongdu heklan thokpada ngairingida khanghauduna lakpa karamna thumjilambanida yumdagi mapal su kaya thoktaba nangna numitudadi kari thabaki kadai chakadaba Wangthoibi wafamse ai hekta phongdo lage ko numitu nakhoi pabungna ai gamtu unasi harakpadagi
ai nakoi pabungi nakta lakna hona bada thokdok to thokhibani kai akhoi pabung na bo tamoga unasi haiba hoi ai madu thajate akhoi pabung na dugumba thabak khak tawrak loi ai su ahan badadi thajaramde adubu nakoi pabungna tharakpa miyoi ni haibaduna yamna kana harakpa adudadi ai su thajarakhi akhoi pabung na tharakpani haiba adu akhoi pabung na tharakpani haiba miyoi adudi tamona masak khangba miyoi ro nate numitu khak natana mahak aina amuk phaw u khitri kana pu oiga ba miyoi adubu athuba matamni manungda masak khangdoktaba yadabani adu tamo akhoi pabung na tharakpani haiba miyoi adugi phibam murti di kamdawbage nupa do masa do khara parap tawi marep khara wangi kulei kusuni aduga khadang da koi mati amsu chomi hai ba misak adudi talemani dana lemba hai sibu aina yamna hinadaba misakni ha madi mafam asida matau karamna yawrakliba lemba ai khangle tamo ai khoini gi mari ese tugaina bagidama mahak mafam asida yawrupani adugumba ma lei harigadi nahan aingun su khara khangan ba yatabro nangbo mana sumna tawrakani haibadi kanana khangni adu tamo phiba masi yawsilaklabanina ai khoi hoji khara section badi phagani hera mana pangin henjilak pu siaba na teda pare Wangthoibi masi wase toklasi ngaiko nangna khawda proliba mayam aduna karina tamo gi chana thakna bani ha atu gamna kashu yamba na teda adu tamo imadi laiba udina kadai sakhige yumgi thaba inkhang khari yumsiluni haiduna satkibani ima se tamo gi daba yamna waram lagani hoi koi ma si ai gi damakta yamna wazarabani Wangthoibi ai gi di imana pumnamakni nong sum hujin khiduna ima sum sa se sum sojel lagani masigi khalubada ai yam waida masidi miyoi ba ikhoi gi punsi khungsa haibaduni chumi masibu kanana thingba ngamgani aikhoi su du mangai matam gi khungsat matungina ahal gi matam oir pwa haibado lakadori bani hoi nangna haribadubti yamna chumbu wafamni taibang miyoi ba ikhoi na kuting maksing adu khangna pukning wakal dagiti yamna labna thami ko miyoi ba si asiba masani nong natraga nong madi soitna sige nai ba si hek kautho halibani natrane adu tamo aidi hayang wai tamo hida lairaba matung apokpi imagi minungsi aduma imagi mafamdagi lawgadori bani adubudi ekhoi imana sundang budi yamna nuksi jabani nangna khajiktang kuina hek laktaba matamda kaidaurage laktradi haidana ingonda tattan hanglibani madu natrane thamoy ani gi nuksina ba haibado mane nangdi matam khrai khoida laktabada wangang bakasi yamna hiramedana ai shumini kaino wangang ba kaidobagi hairoidoino hoi yam hai khajani nan makai ngang oina ngang da bayuani da ngaiko mangon sida sum phamba yadro nangbo sai su du ga sumang da mu kon thare isibu tu duna to rani mi turo kesu turo ima pare se nung sa marang kai na phangba sumang sida ne na hatang phamora la odor ga hoi ma se ima haune nahal makhai di thabak suduna sum lebadagi ai di thoina bu khanjalu da baraina khali kari no sidi ekoi inkhol da horiba mana masing si yeng mada onthokna phajakreda yam phajarabani makhan gi enchang na pi wahi sing si yenga ga ne ima gi wakhan si sune pathajari bani ne khuding mak sing si ururaga ai khong ya na ba si yamna thuna pha ningkrede pharakani soidna pharakani ngaingam da ba tawnu ko hauji nang na chari ba hidak tuna yam thuna dum phagalakani haidana doctor na han harimi dudi aidi ikaw ba mo leire ni he kaidore ngaiko Wangthoibi dubu na hanoma doctor da la ami na haiba numito adudagi ngasi ba laktrisibu kari gi noimi ma su thabak yam chili poni te ma laksani da
Tabak phana chillagasу khara toina lakpa phawbadi yabani ma. Koi ma yam tawre. Mana nangbu thawidaba manbagi mawong matawa sidine. Ima yam nungaite. He. Nimittuda maga eka hek unajaramadine. Kayada nungaijaramgadangnu. Ima mangonda adumai khanbigano ba. Mana aigi pamda minamba haibado. Handak mapoksimagadi sumai hairo sungtong toro uthoroidabni ma. Hoi hoi. Adugumba masu leiribore. Leiribni kaina. Adoi bunga. Imadi Wangthoibi se. Onhokna nungsijakhreda ko. Imana Wangthoibi bu sumai nungsibiriba dugumna. Mana sune ima bu yamna khanjabani. Ima masi wafam se tosi. Ado ai ima da karigumba makata haigena. Kariya. Kari haige haibano. Inkola tabak suriba sing sigidamak ekhoina tha kudingi piriba kusumalasi. Aidi kara hingatsi haina khalli. Ado masi kamai tawsi haibano. Aigi oiba wakaldati hingat pirasna haina khalle dema. Nangna hairiba singdo khanaba yaba wafamni. Imagi bunga. Ima. Nongmada sijinnariba pochegi mamandi asum ngangkhalai. Aduni. Aduga aikhoina mohoida piriba khosumana sidi mahausa pikhibadudagi hojik phawba ahomba mata leitri. Aikhoigi senfamduna makhoigi imung manung pubada awaba ma oiragadi suriba thabak sidane mapuni changba ngamoidoribani. Mohoina thabak subada puning changlaktaba haibase aikhoida mangjagadouribani ne. Adudi ma ai makhoi kusumal si mawong ma yengnaga khara hinga pikragi. Hoi adumani hekta tawrasi. Nangi hidak chabagi matamsi yoksile inhi ima imungdagi hidak amta lawthoge ko. Hoi ma. Pagi Ibemhal. Pabu. Nangna ipaga wari sanaba pami harisibu. Hai, kari karamba matangi wafam none. Pabu, ai wafam masi haudoklaroi khanduna nahamakai tuminna leijarurabani. Adubu thaudok aduna isada leifam chafam khanglaktabadagi wafam masigi matangda pabunga muktangdi khanajagena haudok. Isa ya pambado. Heta hayukadoge ipada. Mana masing mahi marongi pham tawban Telheiba kauba miyoi ama pabungna unasi haiduna Lembada hayaluba natra. Hai, kari. Nasagi wafam sida pabung lana di khanbiganu. Wafam sigi matangda karigumba khara khangjaningbadagi. Hai, kari none nangna harisibo. Ai di kari maramgidamak miyoi aduda Lembabu unaba thagadoribno. Ha, nate asuk yamna chinkraba sigumba aigi phibam masida adugumba thabakku ipana tawa hunabro. Pabungna dumna tawrangani haiba nasa thajate. Khudimak Lembagi khujin thawrang ngaktani. Aidi hanadagi adum khanglabani. Nachana wafam ase haudokchabagi maramdi Lembana tawba phattaba thabakta pabungi ming sijinnabadudi nungaite. Soidana tawrangani ma. Mathong chadaba miyoi ama oibada natana yam phattaba mesa masu oiribni. Pai ma ipa kanano do phajana khanghange. Pabu phattaba makhoiga onsinnaruno khudong thiningaini. Isana hariba adubudi achuma wafamni. Aduda makha tana mana sumna mutawragadi kamdo wata. Ipa yade haiba tudangdi mabu khanghanbata. Handake simadi ngakpirase pabu. Kari gumba mana asigumba phattaba thabak ase makha tana amuk han tawrkpa taragadi pabungi apamba mangonda yade haibaduma khanganba phagani. Pare isagi wafamdo ipa ongta munna khanki. Kaitorogi ma, adu yana pingna sangai dubu kaitorogi ma. Yune, aikhoina sukwana honadana sengba sakachariba mana masing mahi marongi pham sigine ayamba sarukta ngaranga hingna pi hidak chasilame minbo. Kaino haidu ima. Kamai khangai no ima. Ngoi,
Horiba pambi mana masing ayam baca loina kuita hore. Kuita hore. Mana tanapi hida ki botol do tere ni ba mukta hadna boleh hubnya. Kari hai ima. Imphal tu. Ngaku ima. Ayong tu aku laga untuk sanggup ima. Amti yang ke. Saya nanggi jesu saya sida lera sida pasang ko. Kari ima piro. Iwai tamna calu koi bunga. Loe jana. Kari no. Ingon kari no ay tebal lebih lagi. Thabo si pangthuk lebih jana. Si bukan anak weri ke bah. Yam na wahana matam chang na sengba charak pa khuding maksing ase. Ngasi de punoi loe retane tawri basidi. Thok na supat khide da ko. Toram na sibo. Ai khoi na kana da kari lalu bagi tamang no ne asuk tam thi khaba thabak asibu tawbirami basibo. Kana na toram nimsa. Si mai chana de kana da sulan khida bani ko. Ima. Da sulan khida bani. Masidi. Ai khoi ni mingonda la lobe ngak sunati. Kalak ni hok choba mi phatta sing na pangthok na mathabak ni ma. Bungo. Hiba masi yoksala abadine. Taibang mapu mahak sune warong da bang amak tre ima. Asuk wane hinglak laba punsi asida. Khara pharaga dara aina khanjaruraga. Khangu thakta mu manghan bige tori basibu. Kari ro mi tori basi. Masi ima masi da thoini hena khanjin biron. Pare ima hokre. Khara mangje khara su nasagi anabasni hek pharak paga inkhol se hana dagi hena phajana no muksimbat kani ma pare ma to khalurun to. Hoi. Isagina thauna imana munna khagi. Khudingmak ichana ngamnabadi hona khigani adubune maduda ichana wagadobado madu khallubadani ne imagi thamoi se puba ngamdriba. Pare se ma masini ma punsi haibadu khalurun. Thok musu lakja khreda ko. Misak tu matang khangagadi kaya da nungai gadabano ba. Ima khanglaroe mi ima huran mana pot huram daida mapu da taklambaro. Ekhoi gi mangna na tawri mi sing asi ta seng na huran bagi lichat pa mi ngak tani ma pare to ima khaluran. Haima Wangthoibi ya isala idana. Wangthoibi sumlai. Hoi ima. Ima ga tamo ga na mai thong imak maksin mafam sida tumina lepto na lermi su kai gino. Bema khoi ba kari haigadabano khangdre ni. Ngarang ay hingdo ingkon da hori ba mana masing sing ase napi hidak loina sa sanbira mabani ne bema. Hoi ne he. Haima. Sumine. Oh. Mana masing ayaba loina kui thare na sidia. Tamo. Asuk yamna phattaba thabak asibu kamaina tawri bajano ba. Kana tawramino sibo. Tamo ga nungai na khidaba mi gadi leibra ba. Leiteda. Adugumba mata ai punsi sida lekhidri. Bema onthong na menungsi yaukhidraba haibaduni ko tawrise. Tamogi hausik oiriba phibam sida. Masibo amu hanna semgat bangai ba. Parese. Masida thoini hena khanjilor nu Wangthoibi. Ngaiko. Nang na yamna thajadana ayuk sida koida lai sibu kari lerege nangbo. Tamogi chana thaknaba khara thinba lakpani. Oh. Asom da su pabungna aiga thabak ama chattaba yade na hayori. Oh. Aduna hausiki oinadi ai amuk chalukhige. Horen nungtin lakpa yabra ne yengage. Hoi. Ima Hauni nasa amuk chalukhige ko. Hoi. Is kaya da nungsi khrabano ne tawrise. Hoi ma! Tamo! Haima ai no he tawrise ko. Bunga Wangthoibi simi mana phadro thoda ro no he. Eko! Sari no pasari adu ni phar ni khalba. Ado! Bunga matam sisu yana thengjilae sakse khajitang chaba yabra yengsila odana. Ima ai ngak lerga sarage. Ima hana sathok piruro. Madu yaroine nangi anabadugi sari ba hidak tuna
Chakhaw hangna leibashu yaba nate. Ngasa iyuksu chadre. Hawjiksu amuk chadragadi afaba oiraroye. Ima, nahal nongma aibu Wangthoibi mapana muta unasi haiduna haiba lakhiba nupa adu ngasai Wangthoibi bu phakhiba nupa aduga mani adumani ma nupa adumani Ima so hai phening singa e. Ai khange. Nongma yum sida nang leitringe gi tanjada laaga ingkhon gi akoiba da yengaga leiramba misak ado mahangni de. Oh, Wangthoibi bu magi oinana ba thorang lakni basi. Panari kuiraba jatni dana. Ima, Ima. Kanano? Hoi Ima, tamo. Thong ta hang dok piyo. Ngai khon he. Thong ta hang dok piyo tamo. Wangthoibi ni he. Ma. Be mai ma thong hang ge ngai kho. Hey, Wangthoibi ya. Nangdi matau karamna. Tamo. Nangga kainaragadi. Aigi punsige roiba mikup haibado soidana oigen. Wangthoibi. Ngasi ase aigi numit surabra haina khalurabani. Adamu taibang sembiba mapu mana. Aigi awaba se ubibadagi namangda muglep-lariba sini tamo. Wangthoibi. Tamo amadi imagi mangdagi makhoina ibu phaduna puki. Aigi laibak phabadagi lambi da police na gari mayam ama check tawduna leiramki. Aikoina tonglakliba gari adusu kham. Thawdok adugi matangda aina police officer aduda wari punamak liki. Hayo. Tukjel chawraba police officer aduna phone tawduna aikoi pabung bu kauraga aibu pabung da sinaraba matu phatraba miyoi sing adudi pharaga pukre. Khwairakpam. Nang na asuk thengama matam asidadi mataw karamna mafam sida yauriba. Ima. Aibu mafam asida thinbiu haiduna pabung iba kon haijaki. Pabung na ibu mafam sida thinbiraga pabung dia dum hankri. Oh, aduni dana yusidia. Aduni nakhoi gi oiba thamogi sengkhraba nungsibagi lambida kanana su thingba ngamdre haibado mayek sengna uledana pomnamakse chingumagi thaujani yengoi imane nangi na pinoro hongdokna ba amukta langu khige ningthina leramko imamta changu khige. Tamo nangna tumina laibdi karigino ngasagi thawdokduna maram moiraga aibu loksinba ngamaroi haibro. Nangna aibu mirai birabadi ai hag hinglubagi kari kanari ambo. Nate Wangthoibi. Thajadana nangna imangda leplarabasida angakpana thumatkiduna ai wa ngangba thoktabani Wangthoibi. Haujiktabi kre Radio Lila Thajarudrabani Panthungse Lila sida saktam langkibasing Telheiba gi saktam da Shanta Pebya Wangthoibi gi khonjal da Maibam Chhatrabali Devi Leibakchao Loitongbam Brajamohon Ibemhal gi khonjal da Hemabati Lemba gi saktam da Moirangthem Ibopishak Lila iba Kongkham Chandramani Lila puthokpa Sanjit Saikhom Lila si Diamond Radio na puthok saba Radio Lila ne.